ХӀара накъост и дой хьуна, и ши, и цхьа ун бале даьлла, и мича дуьллур ду ца хууш лелаш ву. Салончун по-любому хӀара дац хьуна. Йош! Салончу хӀара дац, 5 метр ву ма ду хьан. ХӀокхуьр дац. Э, доттагӀа, хӀокхуьр дац, боху. Через лобовой. Цигаш чу делахь, как раз нис салончу хӀара ду хьуна. Давай. Иза лобовойн цхьа хьуьйг эккхийта. Хьо всё равно цхьа гӀурт ца бича Ӏийр волуш вац. Ну, давай. Вперёд! А, меца волчу тера ду. Цунна хӀокхуьр дац, екха цхьа удар. Ай, ай. О, мужчина. КӀезиг Ӏовдал вац хьо. ХӀинца хьайн паргӀат дӀавур ву. Охьадожан ца кхоьруш. Давай, на связи. Сапаев, хӀара дӀаелча российская литература ю вай? Яц. Чипсы жо? Уроки вай. Кола ма ле? Ца ма. Сапаев. А? Хьо классе деана хаза хетий? Хет. Деана, Сапаев, уже хаза хет бу. Майоров Исраилов. ДӀаязъел число, классная работа. Всё, дӀаязъеш ю. 21 октября. Завтрак тайнера. Обед тайнера, Сампаев. Хьаами, хьаами. Дешар, серло ца дешар бода. ХӀокху погода шийла хорбаза тӀекхолла дика вац со. Хьаверза, хьо лар тӀехь вуй, доска тӀе кхайкха, уда вала, рубашка гинийна. Да вала, кхойкхур вац. Исраилов, хьайицал домашнее задание. Учитель, не вспоминать, ну, повторите. Просто там 2 минуты собар доккха, Сампаев. Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел в сильный мороз. Гляжу, Ладно, ваха, пхиъ дон. А бен алгебра стихи йицан пять локхуш ца гина суна. Рубашку йина эффект тари. Оцу тӀе инзаре хьоькхнаш ма яра, дӀа ма яхха хӀуш. Тонен со оза ваш, именно мистер Тони оша пятна выводить ло соьга сайтани леле оле. Мистер Тони чисто в доме. Спрашивайте во всех магазинах Чеченской Республики. Сампаев, на ма волай зебун хьабер болуш. Ко синема, кинотеатр ю? Ю. Охранник веза шу? Боли деза, дикам хир вар. Да, бала эр волса сразу вип чоху хьажа со палта кег бай. Давай, бол бе. Хедем са, да волса бала. ХӀунда? Са бол бац, са тетел. Бол боя. Ина мич болуш? Дэдпул и Росомаха сеанс ю дӀайолуш. Тахана смен чекхваккхас. Хьажа со цхьа пал бой. Давай, бол бе. Хезин бата. А? Хьажа делинча дуьйна родитель сани аша са хета. Ит хашни свадьба хьажар ца хохини валакса. Дис дӀаватта дайтара кинотеатр чу хьажар васа. Нах чу бакет мекш мучу хас свадьба юн. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Хезин Дэдпул и Росомаха билет мах бу? Оцу лекха бу мекш. 100 рублей на цхьа вариант яц, яц? Яц. 100 рублей на хьажа шу я? Ого. Хьажа 100 рублей. Короче, кино дӀайолуш сразу в начале цхьаьна цӀийн далекх. В смысле? Ну, цхьаьна майр лекх. ХӀунда? ДӀайолуш сразу Марвел дӀаязйоккху цара, представь, да я? Попкорн еза за 20 рублей? Еза. Собар. Сай, собар, дӀа ма кхоссалай. Хьаво. Хезин саваш. Отец, телефон тӀе юкъара ваьхна со, цхьа кхо минот йолийстар яцара кино. Чо беш рейсер буйтеш? Ас аьлла цара, йолийста? Хезин кан, Аква синема кинотеатр ю? Юн ваша. Плохие парни 4 ю вай? Дер ю. Первую часть хошар, хьахендар волс, ацана даг чай сам сон. Хьалва билет четвёртая часть. Цхьа проблема яц, а? Bad boy, bad boy, what you gonna do? What you gonna do when they come boy? Bad boy, bad boy, what you gonna do? What you gonna do when they come boy? Bad, bad. Хезин кан. Сала кхеча вале, дӀайелла кино. На позиция, кхетал восо. Всё, цхьа проблема. Bad boy, bad boy, what you gonna Кинотеатр «Аквасинема» на третьем этаже аквапарка «Акваленд» включает два общих зала по 60 мест каждый, вип-зал на 16 человек, самое лучшее качество, мощный звук и наивкуснейший попкорн. Не веришь? Приходи и проверь. Вай ма довза ду вайн, да тан? Эй, шийла хи эца ахча дац кисна. Да, жаркий сегодня денёчек. Ой, ма хаза хьагуш ду, и хи шийла долуш. Ма ле ахьа аьлла, гӀиллакхана хӀоттор хир ду-кх вай. Ма ле ахьа аьлла, адам ца хир ю-кх нах. Мала мукъана адамо санна мала хьара. Аса цӀа бисина дац цунна. Хьан верза, хьайна езарг, хьайн вешина езарг ца хаьа. Что, простите? Хьо нохчи вуй? Ву. А, Францера цӀа веана ву. Ву. Цигахь гӀиллакхаш дац? Ду, что вы от меня хотите? Э, хьуна гӀиллакх гойтуш ву со, хьажа, нах банк хьаэций, именно шийла, на. Хьадаьссний ахь? В первую очередь, дӀаса хьаьжжина, уллехь нах бала, ма леш аьлла, мохь туо беза. Собар де, хьуна до гӀиллакх гойтуш ву со. ТӀаккха хьан а веций, дӀа ма лахь. Гой мел хаза ду вай гӀиллакх. Ну, это я знаю. Да? Да. А, кхин цхьа пример гойту, ахча дуй хьоьга? Ду. Хьагайтан цхьа секунда. Хьаэцан. Гой, тан соьга ахча ду, хьоьга дац. Хьан дина иштта хьийза ду, тан ду, кхана дац. А, вы это имели в виду? Я понял, дайте деньги. И мел дийцар кхетар волуш вац, дӀавала. ХӀара ма ле ахь? Ну? Вай, вай, йо, йо, вай, ем. Алло. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, ладугӀуш ву. Центрехь ресторан чохь пиво тӀекхуьуш, братва, йо, арестуй их. Ахьа мила ву? Социальщица тӀекхуьуш сакъерниг ву. Ага. Давай. Всё, давай. Так, хьан цо центрехь йийцина йолу меттиг? Чохь бу моьтту суна. Ого, Очакове ренаг то. Групповое распитие спиртных напитков. Суна хаьа кхунах хӀун хир ду. За предотвращение распития спиртных напитков присуждается звание полковника Исламу Кантаеву. Да. Ничего себе, точки сбыта! А хӀинца хьажал кхунах хӀун хир ду? За выявление точек сбыта спиртных напитков присуждается звание генерала-майора Исламу Кантаеву. Да. Кхин лекха звание яц. Хьаяла неӀ срочно! Ассаламу алейкум, генерал-майор, ой, рядовой участковый ПК Кантаев. Шун центре города вахашун сакъоьруш ма ду. Са дӀа яц вана? Яц дер, яц, яц шун, мала. Ца хет, мела ду, молуш ду, мер долуш ду. Так, всё, дӀаерзаелар базар. Кхин дӀадолу къамел отделе дийр ду. Собар де, давай, участковый, собар де, хьуна иза сакхета, мохито ду, молуш ду. И хӀу отмазка шу ас, ну, еша хетар, во. Оригинальный мохито от компании Очакова, безалкогольный. Не повторять, работают профессионалы. Да. ДӀавала, и умам яз юрца. Чам баккхи хьажа. Да, хӀара оригинальный мохито ду. Со хилла простой участковый ву. ХӀун дагадеънера? Ала, суна дукха хӀума дагадеънера. ХӀан мегар ду кӀентий, шайн садоӀа? Са вада, хьава, вай царна тӀе жима освежиться де. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Бехк ма билла, ас салам делларий хьоьга? Хьо чохь пригӀод тухуш ма вац, чу ма веана салам ца деллара? Дага хӀума ма дайталахь сайн, после аварии волуш память жима ледара йогӀу сан, и дӀа ца ялийта, молха ма ле ас. Представить ден, дицци къасе. ТӀаккха хӀун де хьан, и хьайн лазар чӀагӀдале, чохь эца гӀертарг хьаэца. Нийса бах, хьожа со. Алай, вай ма хасумш хилла кху лофтмайн чохь. Брат, хӀара куртка хӀун доьху шу? ДӀавала, дика куртка ю хьуна, 10. 10 тысяч, да? ТӀаккха сан диц далли сразу дӀалой ас? Хьайна атта хир ду кхунна. ХӀа? Бехке дойла. ХӀара ма хаза куртка ю. Брат, хӀара хӀун доьху шу? Хьажа, пекъар, ма боккха бала бу-кх хьоьга. Иттанах йоьхкина ариш йолуш, да вай дуй бууш, пхеанах йита? Пхеанах, да? ДӀавала, сразу оплату ас. Хьайна атта хир ду кхунна, со кху чохь продавец бен вац. А, чем чё яцар? ХӀара юкъа суна езарг. Кхунна мах бу? Цунам чот яцар, просто хьайна йита. Просто? Да. ДӀавала, чӀогӀа акция ма нисъелла суна-м. Хьуна нисъелла акция яц, хьуна суна нисъелла акция хьажа. Кхин хӀумаш хьажалахь цигахь. Дера хьожур ву иза, мичахь ву? 85,90. Нийса дуй, брат? Ду, нийса, 15 ду. Кстати, оцу хӀумаш эча вай подарок луш, лофтмайн носки шу. Ничего себе! Так, хӀинца ахь кхара хӀун долу аьлча, расчёт йийр ю кхоьшшина. ДӀахьо, брат. Ма честный кӀант ву. ДӀахьо. Давай. Так, карта дайтина, 130 плюс 300, нормально. Саламу алайкум. Ва алайкум ассалам, марша вогӀийла вай лофтман магазин чу. Первый раз веана вуй хьо? Вац дера, тӀоьрмигаш саниг гуш вац. Малх мелара? Мелар, машен чохь дара. Хьажа, ах чохь доьжера. Вац ца доьжера, а моментом воспользоваться дера. А вала. Мужской магазин одежды «Лофтмен» — это огромный выбор, превосходное качество и доступные цены. Если вы хотите выглядеть стильно, мы ждём вас. Наш адрес: город Аргун, Шоссейная, 1Б. Добро пожаловать в «Лофтмен»! Дал визе. Машен хӀума яц, а, братуха? 3,5. Срок лечения психушки. 3,5. Года лишения свободы. Да нет, 3,5. 3,5. Саудович вара? Полиция де, хӀун ваьши? Давай. Бахмадулла. Хьо цхьа известный волчу хенахь хилла группа ю, нана. А, ю. А. Хьалха Ӏаш хилла, лишение йира хьуна. А, иштта ю сан лишение. Лишение чего ю? Правый? Не, не, травм. Аллах, да, хьуна бензин ца ечу вер. Идёт грандиозная акция от АЗС «Тропарк». Вам всего лишь нужно подписаться на страницу и заправиться от 1000 рублей. К сожалению, это последняя визитка. А, да, мобила. Али, со всем уважением, просто подрастающей молодёжи некъ бита, и визитка шуна йита. Вообще-то, молодой человек, я народный артист Чеченской Республики. Да? Да. А я природный артист Чеченской Республики. Вообще-то, ахча ма заделла. Али, иштта ма ахча соьгахь долуш ма ду, адам, просто къаьстина дац соьгахь, иштта ма са дӀалур дара. Яхча дӀалахь, сан машен дӀагӀа там шуьйра чу. Ас дӀало. Ай, шайх къарвар дар дӀало. Господа, у меня есть для вас решение. Альви, хьажа, хӀара хьуна ю? Ага. Хьажа, хӀара хьуна ю? Сан фамилия ма ю тӀехь. Ю, а отчество ду тӀехь. Анализ шу. Али, кто бы говорил? Чёрт тебя побери. Жалбек! Капитан Жалбек! Хьо газ ма дуккха яра суна, Мохьмад. Мо, стер, хӀума дуй? Ӏусман, суна хьо а яра газ дуккха. Хьуна хӀума а оьший чӀогӀа сиха ву со. Собар де, мича сиха ву хьо? И сахьт вон ма дац хьан? Иштта-м со вац гӀо. Суна дела дезара хьайн сахьт. Давай, Ӏусман, женский ма ду. Суна дела дезара хьайн сахьт. Ӏусман, мужской дуй? Детский дуй? Собачий дуй? Сан куьйга тӀехь товш хир дара хьуна иза? Хьан куьйга тӀехь наручникаш товш хир дара? Сан куьйга тӀехь товш хир дара хьуна иза сахьт? Хьан куьг ду. Сан куьйга тӀехь товш хир дара хьуна иза сахьт? Хьан куьйга тӀехь дашониг товш хир дара? Собар де, сахьт суна хьан ца дала бахьанаш лоьхуш вац хьо? Вац. Собар де, Мохьмад, оригинальный дуй? Дац. Подделка юй? Ю. Пича ца буьту. И сахьт суна хьан ца дала бахьанаш лоьхуш вац хьо? Вац, Ӏусман, просто муха яц, часы-невидимка долуш. Хьажал. Ну, невидимка. И хьан ца дала ца бахьанаш лоьхуш ву хьо? Вац, Ӏусман, просто именной долуш. Я язина Жолбек гой хьуна. Мичара даьлла хьо? Джевеле ханнигахь ду. Хьан Хьуна дуьне гатделла. Хьо меттахъелла. Хьо вистхила ву? А? Хьо вистхила ву? Везвеш вац, брат, просто зуда яьлла ву со. Хьо вистхила ву? Со ма вац везвеш. Просто тембр голоса ду сан иза. Хьо вистхила ву? Сайн лаахь веза ву, сайн удий ду къой. Хьо вистхила ву? Ай, устаз да вазул, къинтӀера. Хьо вистхила ву? Нервничать ма де, нервный клетки восстанавливаются, зато. Вен лун Ӏовдал. Хьо вистхила ву? Шу веза ма вен, хир ма лаьа, дӀахоьцур ву. Хьо вистхила ву? Хьо Грозный Сити, мича, хьо. Хьо вистхила ву? Цхьана кран тӀехь яц кхуза. А? Лекш дика дац. Хьо вистхила ву? Сан ваша мобил дибил чур ву со. ТӀаьхьара масла маца хийцина. Хьо вистхила ву? Сан ваша, ас тайна вац вайо. Ас тайна варгио. Ас даба. Хьо вистхила ву? Баг дӀагӀо вариант виа. Веза ца ваьлча, хьо дагӀаьрша вегни. Автомагазин «Б5» — это самый большой магазин автостёкол на Северном Кавказе. У нас есть всё в наличии и по низкой цене.